Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Julai, 2017, bicíbbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network News ottú hóboror surki. Arkanot asé dé Ruáingga masum maa boinain baf báiyain ókkolottu keéngorí hókumotor tebbe dalal ókkole thiañ lodde híanor zinda sóbut duniyar muntu. Mongdur uttore Ruáinggar elaka ókkolor mazé gúrodde militari ókkole Ruáinggattu ziín faiyé híin hári loféler foittó din. Busidongor or saidottú asé dé Tombazaror elaka Narayan Congor Boiddo Farar mazé gór diyan furai di félaiyé Ruáinggar militariye. Mongdu Busidongor mazé zór bicí ónor zoriya faní bam uçí Ruáingga ókkol becá bicí dukkót asé. Fokto elakat ekzon Ruáingga masumoré murat giyé dé héçe Mogé lot fai mariyaré zinda lac bana félaiyé kosuri sára. Arkan Press Network News ottú hóboror tofsil. Arkanot Ruáingga maa boinain ókkolottu hókumotor dalal tabbe ókkole keéngorí thiañ lodde hían tamam Ruáingga ókkololla ekkán zinda sóbut. E sóbut, vidiyo ar misal tamam Ruáingga ókkolottu andaza gorón becá bicí zoruri óiye ehónor woktót. Vidiyo ibá óilde Mongdur doine kempu hoóde Hoijja Bilor. Ibár mazé ze manúiccúa asé íbar nam óilde Rocidulla. Bafor nam Muhammod Cafi, ar ze maiyafuaingúnottú thiañ lor, ekzonor nam Hámida Hatu, bafor nam Halu. Ar ekzonor nam Toiyoba, bafor nam Rohimulla. Iín Romzanor agottú Cábanot loiyé dé thiañ. Rocidulla hoóde íba háñc Curatar bazaror mazé jabur duanor mazé ham goré. Ar tamam Ruáingga ókkolore aros, vidiyo ibá sai ibrotolla. Kemon dabar na? Iín bicí duk gorí domodde, iín kiyólla hoilla bazi. Allaye mani bicí duk gorí hotí zaha banda di héngorí. Na kuthum mazé beggún ari loi diya mottú na. Motolob emon tor kotha hotá hoiyé, more dekí ore giya lage, howa. 15. Hoiyo. Na kuthum lodde gunari ar. Tó defal asé na? Tuáñra tó eddiba, defal asé na? Tó héçe kiyá lagiyé de? Mara lani. Ógoi, anda. Tuáñra zeto Borma hotá no buzó. Mui Borma hotá hoilé motó mui boddi lagai diyum buli buziba zon. Tata mui faralla manúic loi buziba es kom. Etolla na, añára tolla giya gorí di gela. Loddi re. Dorme Allah 20,000 dine no maner hoile, un din dibe ne. Mane ne thabi, no manile, uwa din, doi asi. Masud ugu to no thaite mone hoiccil to, dite no dito modde. Ei Allah 20,000 diye, diye tumare ne. Mane mane adde no mane, mui tore binne telefon gori tui hono hotá hoar. Hotá hoar din ne. Itu jodi no mane, dui gori difili. Difili. Mane dui gori no di. No di. Iyan tore itu modot goille gorok. Oi, hén ne? Itu Allah dito mone hoiccil. Hén tor ganda. Iyan ekka hotá hobi. Hajar din, belan diya mui to, te mos hono no loi, mui biyan de híyan Allah, more hande karore, mui to beci jore handir bazi, mui kor more pat kore gani ore. Ki kore na na bazi. Te tine amulin diya ran de. Allar kosom. Allah ye, lo abale hajar din na. Bujjó na re? Na, tore hén hobo de no ki? Iya, se hoda bana. Iba hono, ara hono, aijja hono, iba beci ara. Kiyal ere, fayere bade, ate fitne bi mal mara bai. Nole tore, tate, ite na tate maribi ne? No, binna mugottú nil besot. Tora hotá hoó din. Hé. Ita loi ari. Ita loi ekka laite boiccé, mor bakkare mor tori amma hotá hoó din no. Ya. Ita loi no. Tolla buli motto din di. Ya. Ar no zainne. Ekkore binna tiañ gosá di zain di ya, mui tor no zaiti hotá hoó din. Tui héçe, dur hoiyare tui sor faile sor goi yián tor iktiyar. Ikká hoi faro siri. Mori baade beci nakot lodde guna ri na. Mui hámaka. Nakot. Na, nakot lodde guna ri na. Hára mon nosib te nila sili mottu gora ri maiya fua. Edin de bola re das. Mongdur uttore Naisafuror elaka Hátgoijjafara hoóde híyanor mazé giyóde hailla binnar thaimor mazé military dhai uggúa aiyaré iskulor mazé góli accíl. Hítara aái baade rastattú aáza gorédde Ruáingga ókkoloré dóri dóri saik goijjé, híya baade zattú ziyán faiyé híyan lofelaiyé. Héçe bútore uggúa Ruáingga zibár nam Muhámmad Naim, bafor nam Abu Siddik, híbar hátor mazé uggúa mobáil accíl. Híba mobáil ó Bormar, sim ó Bormar, yá baade híbaré dhákiyaré mobáil loi félaiyé. Aró ottú becá-becí dómki diyé. Héndilla foittó din military farar mazé gúredde ítara zattú ziyán faiyé híyan loféler Ruáingga ókkolóttu. Busidongor ór saidottú asé dé Tombazaror elaka Narayansong Uzur Mongnoma Boiddofarar mazé giyóde hailla binna 10 bazedde tunor mazé acanokot military góli Ruáinggar gór diyan oindóra di furai di félaiyé. Yá baade aró ottú dómki dedde aró tinnán furai dibar asé hén hoiyaré dómki diyé. Ar mamela yián óiye dé giyóide 2 din age Tombazarot Ruáingga duizon gaif ói giyóide híyanolla hé din ódode Boiddofarattú ezzon gaif ói giyói hén hoiyaré héçe military góllil. Yá baade hé din farat góliyaré becá-becí domcíl ziyánor dhoure Ruáingga ókkol farattú niyoliyaré oinno farat zaiyaré sáhara loilgói. Giyóide hailla arek bar zaiyaré gór iín furai di hótom gorí félaiyé dé. Endila hálot din bodin Ruáingga ókkolóre gorát asé dé. Ar hás gorí ehónor woktót báhana bana banai Ruáingga ókkolóre endila zulúm gorát asé dé. Arkanor mazé giyóide hailla lóti hás gorí Busidongor ór saidottú ar Mongdur ór saidor mazé faní bam uggúa uiththé zór becónor zoriya, zeçé becá-becí Ruáingga ókkolór górbari ziín hálor hañsar mazé accíl, hás gorí Mongdur uttoror saidor mazé Boli Bazaror Furma hálor elakar hañsar mazé ziín gór accíl, héndila gór ókkol becá-becí báñgi giyé goi, yá baade fanír bútore ehón foijjonto gór asé. Bec issá Cáb Bazar, Foira Bazar, yá baade Renubasa, héndila aró Dholló hálor hañsat Ruáingga ókkolór gór asé dé híin kessú kessú nuksan óiye. Ehón hañsat asé dé manúic ókkol becá-becí dhorar, tamám Ruáingga ókkolóre duar aros goijjé. Yá baade Busidongor ór saidottú héndila faní bam uçíyaré ehón kessú fara ókkol aijjó foijjonto fanír bútore asé. Yá baade Ruáingga ókkol ehón becá-becí tokolifor mazé asé, hás gorí baricór thaimor mazé faní uiththé dé híyanolla aáza gottí Ruáingga ókkol becá-becí dukkót asé dé yián tamám Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Giyóide hailla Foktuttú duwá Ruáingga masum dinor 12:30 bazedde tunor mazé murar mazé soribálla tulí dil dé goruré wafes ainto giyé dé woktót ek bái ek dhákottú ek dhákottú goru tuadde woktór mazé zibá gura bái asé híbaré sózon Mogor fuainde lot faiyaré honó hotá sára matáttu bari mariyaré matá fáçi diyé. Yá baade mari fáçi diyaré giyé goi arek motto hoddúr zaiyaré bái dhoóñr uggúaré yó lot faiyé zibáre yó fúrai felaibálla kucíc goijjíl, maribálla saádde woktót nize baze juab diyé dé, tuáñra zodi moré maródde óile mui yó tuáñraré marim, hén hoiyaré fissá zai dám mazé kamiyab óiye. Yá baade gura bái zibá asé íbaré lacóre loiyaré wafes nizor farar mazé aigiyé goi. Endila hálot hár zagar mazé Ruáingga ókkolór. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró neye neye hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.